Kia ora e te whānau, nau mai hoki mai ki tō tātou hōtaka mamau o Toa Jiu-Jitsu. I te rangi nei kei te ako tātou i tētahi tokitanga, ko te ingoa taua tokitanga, Ruke. Nā, ka tīmata ki konei, ko taku ringa katau kei te mau ki tōna tinana, ko taku ringa māui kei te tāmau i tōna tuke. Ko te mea tuatahi, ko taku pokohiwi kei te pana whakarunga kia āhei au te tepe whakawaho. Ā, pēnei. Ā, kei te kite koutou i taku pokohiwi, ka panaia i te hoariri kia pai taku neke ki te taha. Ā, ināianei, kei te kite koutou i taku māhunga, kei raro i te kauae o te hoariri e tāmi nei i tōna tū. Ko taku pirangi ināianei, ki te tepe whakaroto, engari, ko te mea nui, kia noho ōku hope ki raro i ngā hope o te hoariri, kia māmā noa iho te whakahiki i a ia. Ā, kei te kite koutou, māmā noa iho te hiki i te hoariri. Ruke. Taunekeanga anō. Ha. Pana whakarunga. Tepe whakaroto. Ha, ka pai. Nō reira e te whānau, koirā te wānanga o te rangi nei, kia kaha tā koutou whakaharatau i ō tokitanga, tō jiu-jitsu.